Milutin Milanković, Kroz vasionu i vekove, 27. deo, 34. pogled. Na raks. Pred 2 dana popeo sam se na teme visoke rakse, pa sada gledam preko njenih strmih bokova u doline koje mi se čine toliko uske da bi ih mogao preskočiti. A već zaseoci, kućice, stanice i vijadukti, koje odavde jasno razabiram, izgledaju mi kao kakve igračkice za decu. Da li to svakom posmatraču odavde tako izgleda, ili samo meni koji sam putujući po vasioni izgubio svaku meru za zemaljske predmete? Lutajući po kosmosu, ja sam se odviknuo od naše zemlje, a moja muza žudi, kako to svedoči vaše pismo, još uvek za nebeskim daljinama. Kuda ćemo danas? O tome sam već sinoć razmišljao kada sam ispružen na jednoj od dugačkih stolica terasinih posmatrao planetu Veneru. Ona sada nadkriljuje svojim sjajem sve ostale zvezde. Nije čudo što su je Babilonci zvali kraljicom neba, a Grci joj dali ime svoje najlepše boginje. Za koji dan stići će ta planeta u onaj položaj prema suncu i zemlji, odakle nam šalje najviše svetlosti. Sa ove visine i u ovom kristalnom vazduhu izgleda mi ona tako bliska i lepa da ne mogu odoleti želji da se ne uzdignem do nje. U ovom logoru turista montiran je jedan veliki dvogled kojim oni posmatruju okolinu i istočne Alpe. Ja ga upotrebljavam noću za nebeske objekte. Kroz taj dvogled izgleda Venera kao mesečev srp 2. dana posle mladine. Ali dok se na Mesečevoj krišci vide baš u to doba svi detalji njegove reljefne površine, dotle se na srpu Venerinom ne vidi od njene površine ama baš ništa. To što vidimo, to su samo oblaci njene guste atmosfere i kroz najveće astronomske dvoglede ne vidi se ništa više. Srp Venerine razlikuje se od Mesečevog i tim što su mu vrhovi oštriji i produženiji, zato se zovu rogovima. To nisu oni rogovi koje je ta neverna supruga naticala svome mužu na glavu, nego su oni samo optički efekat guste atmosfere planetine. Ta atmosfera ne dozvoljava nam da vidimo kako se ta planeta obrće oko svoje ose, pa ni kako je ta osa orijentirana u prostoru. Ne bismo dakle znali koliko traje na toj planeti dan i noć i imali onda godišnjih doba. Ali nam druga naučna sredstva, spektroskopija i matematska teorija toplotnih pojava, daju toliko podataka o onome što se kod naše lepe susedke dešava, da se usuđujem pozvati vas, draga prijateljice, da joj učinimo jednu kratku posetu. Vi pristajete naravno, no prva vam je briga kakvu toaletu da upotrebite za audijenciju kod boginje ljubavi. Dozvolite da vas posavetujem. Ta boginja nije se nikad opterećivala teškim svetiteljskim odeždama. Već zbog toga, a i zbog drugih razloga koje ćete upoznati na putu onamo, potrebno je da se obučete što manje moguće. Laka letnja spavaća odeća, povisoko zadignuta, stegnuta i malo prebačena oko pojasa. Ne mrštite se, draga prijateljice, taj kostim daće vam izgled Artemide, a ona je bar važila za najčedniju boginju Olimpa. No ako vam je ovo odelo suviše jednostavno, vi možete metnuti oko vaših belih ruku i alabasterskog vrata vaše divne biserne đerdane i uplesti ih i u vašu kosu. Kada još obesite u uši vaše velike biserne kaplje, vi ćete biti bar toliko lepi kao Ticijenova Venera koja se odmara u Dresdenskoj galeriji. Vi se još predomišljate. Dobro, dozvoljavam da zaogrnete vaš najskupoceniji ogrtač za pozorište, s tim da ga skinete kada bude potrebno. Još se nismo pogodili? Molim, posmatraću vas samo kroz obojena stakla. Ovde, pored mene, sunča se jedna mlada turistkinja koja je svoje plave oči zaštitila od ovog visinskog sunčanog bleska žutim staklima. Ona će mi te svoje naočari pozajmiti za naš put. Već sam ih natakao i uveravam vas da kroz ta stakla ljudi izgledaju kao statue od pozlaćene bronze. A sada je vreme da pođemo. Naviknuti na takva putovanja, mi smo, kao što vidite, već stigli do praga boginjinog dvora. Ali pre no što zakucamo, obrnimo se malo unatrag. Na zvezdanom nebu koje bledi na domaku zore trepere jedna uz drugu dve divne zvezde kakve nikad do sad ne videsmo. Jedna je veoma krupna i plavičasta, druga sitnija, ružičasta. Onaj krupni safir, uranin, nije ništa drugo do naše zemlje, a onaj hijacint, to je naš mesec. Kako je divna naša zemlja! Ona nam izgleda odavde sa Venere kud i kamo veća i svetlija nego Venera sa zemlje u svom najvećem sjaju. A obe ove planete su skoro iste veličine. Malo čudno, ali ipak vrlo lako rastumačeno. Zemlja opisuje oko Sunca širu putanjinu Venera, pa se sa Venere vidi potpuno obasjana sunčevim zracima baš u ono doba kada su te dve planete jedna drugoj najbliže. Kod Venere je obrnuto. Ona nam pokazuje svoju potpuno obasjanu polutinu baš onda kada je najdalje od nas s one strane Sunca. Zato naša zemlja, posmatrana odavde, postizava sjaj veći za 2,5 svetlosne jedinice nego što ga dostiže Venera gledana sa zemlje. A ni plavičasta svetlost kojom zemlja treperi nije nikakvo čudo. To je plavetnilo njenog neba, zemljenog vazdušnog plašta. Ti zemljeni plavičasti zraci primećeni su optičkim instrumentima i na mladom mesecu kada ga zemlja osvetljava. Zato je zemlja najlepša zvezda ovoga neba, razapetog kao šator nad nama. A sada pogledajmo u dubinu. Tu još vlada tama, no kroz nju vidimo široku morsku pučinu. To je u stvari gornja površina onih oblaka koji su obavili planetu. Sviće zora, ocrtavaju se detalji i vide se morski talaščići. Šta sve nije čovek sagledao u promenjivim formama oblaka. Sada mi oni izgledaju kao široka postelja prostrta za bogove pokrivena jastučićima, a optočena tamo odakle se zora rađa širokom nežnom čipkom koju je izvezla aurora. Vama, draga prijateljice, izgleda ta čipka kao da je od srme, a meni, kroz moja žuta stakla, blista ona kao suvo zlato. Svanjiva dan. Iz onog zlatnog ruba rađa se sunce, 2 puta veće i sjajnije nego naše zemaljsko. Ono zasipa ovu postelju zlatnim dukatima, pa me ona sada podsjeća na meko ležište Danajino, na koje se u ljubavnoj žudnji spustio Zevs u obliku zlatne kiše. Siđimo i mi na to poetsko poprište. Zasenjeni silnim bleskom, vi zakrivate vaše oči rukama, a ja mogu da vas posmatram netremice blagodareći mojim naočarima. Baš je dobro što sam ih ponela. Ogrnuti vašim širokim ogrtačem koji treperi kao da je od samog zlata, vi izgledate kao Salambo, odevena svetim plaštom. Naše noge dodiruju već oblake i sada ćemo ući u njih same u gustu vodenu paru. Zato moram da skinem sa vas vaš ogrtač. Koliko god da je on lep i skupocen, vi niste ništa izgubili tim što sam vas njega lišio. A sada mi pružite vašu ruku, mi već tonemo u oblačno more. Kao Tamino i Pamina prolazimo kroz paru, kišu, munje i gromove. Vi treperite cijelim telom, a ja čujem kroz grmljavinu zvuk čarobne frule. Evo nas u hramu Izide i Ozirisa, veličanstvenijem nego što ga je zamišljao i sam Šinkel. Iz njegovog ogromnog kubeta obloženog nežnim sedefastim mozaikom razliva se po unutrašnjosti ovog doma bela tajanstvena svetlost. To kube, to je Venerino nebo. Na njemu se nikad ne ukazuje sunce, nego samo sunčev srebrnasti sjaj. Na ovom nebu ne zatreperi nijedna zvezda, nijedan glasnik vasione ne stiže u ovo svetilište. Zadivljeni ovim nebom, mi još ne dospesmo da bacimo naš pogled u dubinu. Pogledajte, ispod nas struje i kovitljuju se sitni oblačići, okupljaju se pa onda beže jedan od drugog. Kroz njihov nestalni veo mi vidimo pokatkad delove planetske površine, visoke planinske vence sa duboko urezanim dolinama. Sada vidimo već jedan potok ili reku koja juri ka dolini i njen veliki slav. Eno ravnice pune jezera ispresecene rečnom mrežom. Onde se puši oštra kupa jednog vulkana, a onde se pružilo u nedogled veliko more, okean sa svojim zatonima i ostrvima. Je li sve ovo java ili san? Ne varaju li nas naše rođene oči? Ne varaju. Vazduh se očistio, naš pogled obuhvatio je ceo horizont, pred nama leži jedan novi svet. Siđimo brzo u tu obećanu zemlju, opipajmo je svojim rukama, Napijmo se njene vode, okusimo njene plodove. Napred! Šta je ovo? Meni huje, oluje u glavi, krvne žile biju kao maljevi, nestaje mi dah. Vi bledite, draga prijateljice, noge vam klecaju, uklonuli ste sasvim. Poluonesvešćenu ja vas nosim u naručju na našu zemlju.